dak? Tetanggo depan yang kau gedar itu ngomong ke kau, foto kau aku tunjuk ke dio. Gila, gila, Yuk. Aku manggil Saldi aku ni. Pokoknyo balikke HP anak aku. KTP-nyo balikke, SIM-nyo balikke. Idak, balikke, yo balikke, balikke. Balikke. Dak katek pacak-pacak nak ke rumah. Ya, sudah lah, ada salah. Yo sekarang kartunyo kau manoke? Ada di sini. SIM anak aku, KTP. Dompetnya di pucuk gerobak itu, kau tahu. Kau ngembeknyo kan? Eh, kami dak paham. Sudah, balikke. Balikke. Yo. Balikke. Iyo, kita ngomong dulu. Kau nak balikke, aku nak telepon sekta. Balikke. Nah, sudah. Nah, sudah, mano? Baik, baik. Saldi. Emang Saldi? Saldi. Dengar wong, Yuk. Panggil Mang Yonis. Noh, ditanya tangkan Kak Yonis aku lagi. Tangkan Kak Yonis lagi. Aku cukup pepet, rumah aku sakit kemarin tu. Ya, ngapa kau nganang-nganang nak masuk rumah aku itu? Kau sudah tahu tempat aku minta duit dengan aku. Iyo, iyo, minta maaf aku, Yuk. Nah, kau. Kau kalau nak maling pergi jauh, merampok. Lemak ngetop kau di Obak. Sudah, sudah, Din. Iyo, iyo, minta maaf. Balik, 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 balik. Iyo. Anak aku ngojek di situ lah, di HP itu akun Gojek anak aku. Wah, minta tolong aku. Dak pacak kau ni. Sudah. Oh, iyo.